Ledzy mają zyznia strach, że wystąpieni procem systemie, jakoś im zepseje ich przyndnota, zepseje ich perspektywę na dalsze funkcjonowanie w tym systemie. Na przemiar chcemy rzeknąć, że jest rechtowany jakiś projekt. No dobra, niech będzie, że na kaszepścim gunie, jo? Jest rechtowany jakiś projekt wielkich teren, no wymygu zaangażowani go, wymygu przeniesieni swoich przerobłowych młeców na ten projekt, żeby jen wykonać. No ale ludzie sa na to jakby nie decydują, nie dywają sa na to, dlatego że sa boją, że stracą robotę. A ja widać, że że ta robota musi być, no, żeby zarobić na rodzina i tak dalej. I wiedzieć. I to jest taki strach, wedle mnie, przed systemem, który jak najbardziej je do zrozumienia. Ale czasem jest tak myśla. Jak czasem kuli takich projektów tego typu, niby w kaszepstwie, ale czasem kuli tego typu projektów, łudbów, nie zrealizowanych przez strach przed lepszym funkcjonowaniem w systemie, a tymczasem jakby tak całe przez tyle bojec ty wszystko co sabują i ty wszystko co poprawdzy by mogli ładnie jakieś straty w rozumieniu tej systemy, to by były straty, na przykład strata tej roboty, no to chcemy rzeknąć, jak pieniądze są tledzy, straty roboty w jakiejś jednej sprawie, narys, albo w szlachetnym czasu, to jakby im dali właściwie ta sprawa. Dla jaci oni ta robota stracili. I tym oni dali mogą się zajmować. Funkcjonowanie w systemie czasem naju tak wegarino takim przeciecym, że ten system jest niedounikniący. Ewentualnie, że może jakoś spróbować, ale to wymaga bardzo radykalnych skutków, jakichś rewolucjów. A ja wiedzieć, że rewolucje to są dość krwawe rzeczy. I no to jedno jest zagryźba niemoralności, jedno jest zagryźba zrobieni jeszcze większego zła, jak to ci było. A tymczasem ludzie nie pamiętają, albo nie chcą pamiętać, że tak naprawdę ta systema, jaką oni by mieli za to, co dominuje nad nimi, to co bierze nad nimi góra, to nie jest wszystko, to nie jest jawernota. Państwo nie jest jawernotą, istnieją rozrzeszenia buten państwowy. Czasem nielegalny, ale nielegalny wedle prawa tego państwa. Jeżeli ktoś nie wiem, ma doświadczenie robotę w jakiejś firmie i ta firma jest połączona z innymi korporacjami, to ci no chcemy rzeknąć korporacjowy świat, to nie jest jawernota. To nie jest jawernota, to jest noweży iwernota, to jest problematyka, którą mesa i mamy dlatego, że no jakoś tak się potoczyło na i kawle wziąć, czasem tak prosto przetryw chcą, ale to nie znaczy wszystkiego. Jawernota to jest to, co my mamy tu. To jest jawernota. Ta roda. To, że trywa jest zielona, to, że drzewa będą zielone, to, że jak słońce świeci, to młek będzie lecą ze skarnie. My jesteśmy na czymś świadectwa jawernotę na i cała. To wszyscy ludzie jesteśmy zbudowani dość szlachetne mechanizmy nama cierają. To jest jawernota. To jak my jesteśmy stworzeni jedną ręką do. Ale bene tego opcje na jakieś systematyczne rozrzeszenia pewnych iwrów, jak ci zachydają przez wykrzywienia tej jawernotę, mogą być rozmaite. I nawet jeżeli mamy jakieś rozrzeszenia, dominujące przekonania, dominujące zgrywy, to w jedno człowiek może wybrać coś innego. To mnie się tak nasenało wcześniej, ale teraz mnie się tak rozwija. Wczoraj było scena Nikani
przez płemerańców w Uncinściece. No i wiedzec płetaci rozegracje, jedno są webgytci, rozmowy, tym bardziej przechecze, na tak jedno uwolniwy taką chęć do myśleni, do takiego dedani nad rozmaitymi sprawami i padła w jednym sztuce takie refleksje, że płymeranie realizuje socjalistyczne ideały i że hecz jest realizowaniem takiego socjalizmu w praktyce. Ciekawy. Ciekawy, ale myślę, że to jest taki dokaz, że czasa, żeby zaistnieć, żeby zadać w większym systemie, to nie jest rewolucja, to nie jest nut staniący procem temu, co je i burzeni tego, ale wybudowanie czegoś innego. I ta refleksja mnie tak w jedno towarzy i może ktoś by się na to łeburzył, ale mnie na myśla przekładzą kłezyce zapłerości. Oni też stracili swoje roboty, stracili swoje hecze, to w czym oni mieli zagwesniony jakiś tam względny bezpiek i sadeli na coś innego. A tym inszym to była ta sieć, jo? Oni sobie zbudowali ta sieć i tam są ziele. Niektórzy nie żeli na sieci, ale przejęli jakiś tam inszy styl życia. Zbudowali gwistną system, ale to nie zaczęło całe rewolucję. Rewolucja się zaczęła, kiedy oni mieli prawie obiecane jakieś tam układy z Królestwa Polskim. No i te układy nie weszły, no i było jakieś poczecy niesprawiedliwości. Było odwoływanie się do króla, a król rzekł Chmielnickiemu Bogdanowi: Panie Chmielnicki, szabla ubłekły myce. I od tego się zaczęło to krwawy w obliczu kłezyków. No i wiedzę, wcześniej też były powstania, ale tego, co gdym teraz nie może traktować jak historię, i teraz gdym to w celach mitologicznych, w celach refleksjowych i po to, żeby zobrazować to, co ja mam na myśli. Jeżeli nie mam na myśli jawernego przebiegu historii, no to mam na myśli jakąś ideę, która wyrażam, jo? No ale ta idea mnie towarzy. Ta idea takiego kłezyctwa, wolnego decha, które należy tak przede wszystkim od rozpoznania tego, jaki leży dostępny nam sprawie. My teraz, jak żyjemy, tak jak my jesteśmy stworzeni, jaki mamy możliwość jak człowiek, a człowiek też ma możliwość, co ważne, funkcjonowanie w rozmaitych systemach. I poznanie takiego potencjału w człowieku, że on może przejmować rozmaite rozrzeszenia, że on jednego dnia może zająć takie dystopijne jakieś tam korporacje, lechy, dawać pewne wezweskiwać z tym jakimś tam prywacarzom. A na drugi dzień on może jechać do płemerańskich hecze i realizować założenia socjalizmu, może nawet perzynka komunizmu, dzielące się tym, co my i czujące się tak naprawdę wyzwolonym od tych wszystkich rzeczy, które normalno istnieją. To jest w potencjale człowieka jakby. To jest coś, co człowiek my w sobie i co sztusze lecą i co on może uchływać, czego może zajmować i to jemu jakoś bardzo dobrze działało. Dobra, już nie lecę. Po prostu może człowiek się przeparłanczywać między tymi rzeczami, jakie my do wyboru. Jednego dnia może robić to, drugiego dnia może robić to. Człowiek jest w stanie funkcjonować nawet w tyle religiowych systemach, jo? Jak to tłumaczył
ksiądz Jon Perszun w książce Ledowy Teologii, no to tu on tam tłumaczył, że to sam nawet nie musi wykluczować i to nie musi być jakiś baro lechy, jeżeli człowiek jednego dnia naładywa uczestnictwo w sakramentach katolickich, a na drugi dzień on no, bierze udział w jakichś płagańskich łebrzandach albo no, w spytkowiznie płaganach. To nie musi być koniecznie lechy, no bo człowiek może funkcjonować w dwóch religiach i jedna to jest ta religia łetacony, a druga to jest religia nyterny i one odpowiadają na rozmaite potrzeby, one odpowiadają na rozmaite jakby priorytety w życiu człowieka, ale człowiek prawie ma taki potencjał, że on może się przeparować między tymi priorytetami i to jemu nie musi przeszkadzać, jeżeli on rozumie to zbalansować. No niektórzy rozumieją, a drudzy nie. Jedni rozumieją zająć w jeden dzień w jakiejś korporacji, a w drugi w socjalistyczny pomarańczy hecze, a drugim to nie widzę. I na przemiar nie będą rozmielesowego gospodarzyć czasy, żeby przejechać do tych hecze. Ale to jest do nauczenia się. My wszyscy jesteśmy ledzami. My wszyscy jesteśmy szlachetnie zbudowani. I czasem to jest kwestia odkrywania swojej psychiki, tego co człowiek ma w psychice, jak on może dać się na jakieś ryzyko, dać się na myślenie o tym systemie. Czasami mu to łatwiej będzie przechadzać, jeżeli on nigdy do systemu nie był wechłewany. No bo jak ktoś jest w czymś usadzony, to jest wiedzieć, to jest rangłe, całe dnące od tego. I to nie jest takie wezwanie, hej, burzy to swoje wszystko czego jest to sa nauczyciel, burzy to wszystkie swoje przyzwyczajenia, do przodki, rewolucja umysłów. Nie. Ale potencjał jest. Potencjał jest i myślę, że w jedno wyrt myśleć o tym potencjale.